Lŏm bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla, gơmơi mơguah anai mơguah jing 6 mông guah, gơmơi ruă ruê tui ayŏng adơi gơmơi, tơlơi ruă ruê kơ tơlơi kơnap kơ ană ƀôn sang yua hăng tơlơi đaŏ, tui ih ƀuh laih sang jơnum ƀơi tlôn anai. Sang jơnum anai, plơi kơt ñu lĕ plơi Kral, plơi Kreng. Sang Ơi Adai plơi Kral. Anŭn kơ tơlơi anai lĕ. Abih bang bruă djăp anih anai hmâo sang jơnum. Anai kâo kiăng tơña ih biă đơi. Sang jơnum gah kring plơi ih hmâo ñu ngă sang jơnum mơ̆n đơi hă? Kring kâo hmâo mơ̆n lah, ñu ngă sang jơnum hmâo mơ̆n. Hmâo. Prŏng mơ̆, prŏng mơ̆. Anai biă, kâo ƀu prŏng biă, yua kơ mơnuih sĕt biă, ƀu hmâo mơnuih lu ôh. Kâo ngă sang jơnum anŭn prăk ană ƀôn sang, anŭn prăk hlơi lĕ? Hlơi prăk anŭn, tơlơi anŭn prăk grup ñu ƀôn ană ƀôn sang ñu, ai ñu, grup ñu anŭn. Kâo gơ̆n kâo tơña ih biă hŏ. Tơña ƀă. Kâo tơña ih anai, yua kơ kâo ƀu thâo hluh anai, anai kâo čang tơña ih, ƀuh hlâo kâo bơni Ơi Adai, bơni abih bang rĭm čô ta, anai ta tơña. Anai kâo bơni ih ayŏng, dah kâo ka ƀu hluh ôh, kâo čang tơña ih. Yua kơ đơ mơ̆ng pơpă ta, lu hmâo tơlơi tơnap tap mơ̆n, sa dua dơ̆ng, kâo tơña tơlơi đaŏ ta kâo ka hluh ôh, dŏ pă anai kâo ka hluh. Đaŏ lu mơ̆ng ană plơi pla ta. Hŭp tơlơi. Anŭn gah Công giáo, anŭn gah Tin Lành Việt Nam, anŭn gah anŭn lu mơ̆n, Cao Đài abih bang. Brơi bơngă sang ñu mơ̆n, tơlơi anŭn thâo brơi bơngă sang jơnum ñu mơ̆n. Hiư̆m pă anai, sa rơdêh ñu jing anai, kâo tơña ih anŭn lah, kâo ƀu thâo hluh tah. Yua kơ tơlơi kâo ƀuh anai đah, bơni ih lu kơ tơlơi tơña kơ sa tơlơi yôm kơ ană ƀôn sang ta lu tơlơi đaŏ. Ih ƀuh laih tơlơi đaŏ. Abih bang mơnuih anŭn, ƀă anŭn pô dih pơkơtưn ngă sang jơnum, pô dih pơkơtưn ngă anai, pô dih pơkơtưn ngă mục sư yơh. Samơ̆ ih dơr boh hiăp Ơi Adai ñu lĕ, ta lu ñu lĕ, lu mơnuih đaŏ ƀơi lŏn anai. Ñu lĕ lu kơ iâu ƀiă kơ ruah. Anai thâo mơ̆ abih bang bruă djơ̆ mơ̆ Ơi Adai tŭ jum abih bang tơm ñu iâu hmâo. Ñu ruah ƀiă đôč. Ră anai yua hơget lĕ, kơ ta tơlơi đaŏ ta ră anai ih ƀuh. Tơlơi đaŏ ƀơi hmâo tơlơi lông lăng, tơlơi đaŏ anŭn yơh hmâo Ơi Adai. Hlơi pô ñu lĕ kâo đaŏ anai kâo rơngai, kâo tŭk tia bĭk tăm lĕ, kâo đaŏ anai kâo hmâo bằng cấp kâo ñu lĕ. Kâo đaŏ anai yơh, kâo ñu lĕ hmâo, anŭn lĕ kơnuk kơna tŭ yua, lĕ kâo đaŏ hmâo tơlơi rơngai hmâo. Tơlơi đaŏ tơlơi rơngai lĕ, ñu lĕ tơlơi đaŏ lŏn ala kơ. Tơlơi đaŏ kơ ƀĭ kơ pet kah, tơlơi đaŏ hmâo Ơi Adai. Yua hơget lĕ, kâo kiăng lĕ tui anŭn lĕ. Yua dah rơnŭk Yêsu trŭn lŏn ala anai, ih lăng pơñen phim čô cuộc đời Chúa Giêsu anŭn lĕ. Ih lăng kơ Yêsu hmâo phung sang Ơi Adai mơ̆ hă? Thâo hmâo ôh lah dêh. Kơ anŭn mŭt ƀơi sang jơnum arăng, arăng klư̆ đuaĭ kơ mơ̆n. Anŭn anŭn phung Khua Yêsu ană Ơi Adai trŭn ƀơi lŏn ala anai lĕ. Ñu rơbat djăp anih tăm yơh ñu rơbat. Nao amăng trŏn har ñu iâu lĕ, nao amăng čư̆ ñu iâu lĕ. Yua anŭn Ơi Adai pô ñu pơtă kâo lĕ rơtă ih rĭm čô ta, ñu pă ƀing ih nao dua tlâo čô kâo či dŏ mbĭt. Ƀu djơ̆ Ơi Adai nao dŏ ƀơi sang jơnum anŭn ôh. Ƀu djơ̆ Ơi Adai nao dŏ ƀơi mục sư anŭn ôh. Ơi Adai dŏ ƀơi tơpul ană mơnuih pô hlơi ngă tui. Tơlơi đaŏ ƀơi hmâo hluh. Ih lăng boh hiăp Ơi Adai ñu lĕ ta. Tơdah tơlơi đaŏ ƀơi kơnuk kơna lŏn ala kiăng ñu jing rŏh Ơi Adai. Anŭn yơh. Tơdah tơlơi đaŏ ƀơi kơnuk kơna lŏn ala hil pơrơmut tơlơi đaŏ anŭn yơh tơlơi đaŏ Ơi Adai. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu hmâo sĭt hmâo pơhră amăng boh hiăp čih anŭn. Tui anŭn dêh. Kâo tơña ih dơ̆ng tơ boh anai ayŏng tha. Tơ boh anai yua kơ kâo ka hluh yua mơ̆ng plơi ta ñu hiăp brơi pơkŏn anai ñu lĕ lah tui anai. Ƀing đaŏ Công giáo, ƀing đaŏ Tin Lành Việt Nam, ƀing đaŏ Cao Đài, ƀing đaŏ Phật, abih bang ñu lui tơlơi đaŏ anai, ñu lĕ anai. Tơlơi đaŏ čô lĕ đaŏ mŭt plơi hiam, čô lĕ đaŏ hmâo tơlơi pơklaih. Ƀơi anŭn kâo tơña ih, hiư̆m pơpă tơlơi pơklaih, čô lĕ tơlơi pơklaih, čô lĕ tơlơi pơklaih. Ơi Adai pơklaih abih bang ta mơ̆n hă, tơña ih anŭn. Yua tui ta ƀuh anai djơ̆ yơh, mơ̆n mơ̆, kơ tơlơi ih lĕ anŭn dêh. Lu mơnuih đaŏ ñu lĕ hmâo tơlơi pơklaih soh. Tơlơi pơklaih anai kơ ñu pô ñu thâo dêh. Anŭn anai ƀu hmâo pha riao, đa lĕ plơi hiam pă adai. Đa lĕ plơi hiam pă atô riat si, đa plơi hiam lĕ ƀơi anai. Ding kơna Khua Yêsu tơña kar kaĭ mơ̆n. Anai, tơña Khua Yêsu tơña khua ñu. Ih hmư̆ ñu tơña ñu lĕ. Ñu lĕ, ơ anai, ƀơi lĕ plơi hiam lĕ, ih črâo brơi mơi. Anŭn Khua Yêsu ñu lĕ hiư̆m mơ̆ ñu lĕ. Plơi hiam ƀu djơ̆ pơ adih ƀôdah pơ anai. Plơi hiam lĕ dŏ amăng plơi pran jua ih. Anŭn ñu lĕ. Sa. Dua dơ̆ng lĕ tơlơi pơtlaih, lu tơlơi pơtlaih. Hiư̆m pă tơlơi pơtlaih, tơlơi pơtlaih lĕ ñu lĕ ñu đaŏ kâo hmâo tơlơi pơtlaih, tơlơi pơtlaih đa ñu pơdơi ngă yang anai. Anŭn yơh. Tơlơi pơtlaih ñu lĕ ñu hmâo tơlơi dŏp anai. Tơlơi pơtlaih ñu lĕ ñu hmâo tơlơi ngă pơñik ñak arăng lĕ, tơlơi pơtlaih ñu mơ̆n anŭn. Ñu lĕ. Pơ tơlơi pơtlaih pơkŏn dơ̆ng lĕ anŭn, ñu pơtlaih mơ̆ lĕ, tơlơi pơtlaih ñu lĕ ñu hmâo đom hnưh kơ pô hlơi anŭn tah. Kơ đom hnưh anŭn, đưm đă ră hlâo dih anŭn ka hmâo tơlơi đaŏ lĕ. Ñu đaŏ, ñu hmâo ka hmâo đaŏ, ñu ngă yang čư̆, ngă yang ia. Djăp yang ñu ngă, ñu đom lu yơh. Anŭn tơlơi pơtlaih anai lĕ. Kiăng tơlơi gah hăng tơlơi phrâo hiam, tơlơi phrâo hiam anŭn lĕ. Ñu iâu anŭn Tin Lành anŭn lĕ. Yuan iâu Tin Lành, ta lĕ tơlơi hiam. Tơlơi hiam anŭn lĕ pô hlơi. Ơi Adai iâu ñu lĕ lu kơ iâu ƀiă kơ ruah. Hơnai anŭn abih bang prŏ kơnơ̆ng tơlơi đaŏ ƀơi đaŏ pơrmut, tơlơi đaŏ anŭn ñu pơtlaih pơtlaih yơh. Tơpul ih dŏ pơ Thái anŭn lĕ. Ih gleh pran jua ih ka hmâo prăk. Pô hlơi ñu lĕ kâo ƀu kiăng gleh, kâo hmâo prăk, ñu thâo hmâo. Đaŏ Ơi Adai anŭn lah. Ih đaŏ Ơi Adai lĕ kâo hmâo bruă mă. Hlơi pô ñu tơlơi đaŏ ñu lĕ ƀu hmâo bruă mă ôh, tơlơi đaŏ kơ djai kơ anŭn, thâo hmâo tơplah tah. Khă dah ñu lĕ amen hrơi hơtuh wơ̆t tơ mơ̆ kăn tlaih. Yua dah abih bang Ơi Adai hơnai lĕ, ih lăng hră Timôthê ƀuh mơ̆. Ñu pơtă ƀing ding kơna hiư̆m pă, ñu hlơi pô alah huă sơi ñu lĕ. Anăm pô alah mă bruă anăm brơi ñu huă sơi ôh, ih ƀuh yơh. Anŭn hmâo ƀăng pơhiăp Ơi Adai čih anŭn. Samơ̆ ta hơnai lĕ anŭn ta ƀu kiăng kơnơ̆ng đaŏ, ƀu kiăng bruă mă ôh. Kơnơ̆ng đaŏ yơh. Kơđi čar ƀu ngă, anŭn ƀu ngă, đaŏ yơh. Kơnơ̆ng iâu lĕ Ơi Adai brơi. Sĭt hmâo. Ih đaŏ lĕ ih khŏm hmâo bruă mă. Tơlơi đaŏ lĕ khŏm pơdah kơ bruă ngă ih. Pơhmutu pơ kơđen, ih tui ih khŏm pŏk kơ mơ̆ng rơngiao. Ƀu djơ̆ ih tui pơ kơđen ih tŏk mơ̆ng thŭng. Djơ̆ ôh. Tơlơi đaŏ anŭn, tơlơi đaŏ djai anŭn. Hră Yakơ ñu hmâo lĕ mơ̆. Ih lăng hră Yakơ, črăn 4. Črăn 2 lăn 4. Hiư̆m pă ñu lĕ, tơlơi đaŏ ƀơi hmâo tơlơi bruă mă, tơlơi đaŏ anŭn hmâo tơlơi pơtlaih. Tơlơi đaŏ ƀơi hmâo, ƀu thâo hmâo bruă mă, tơlơi đaŏ djai yơh. Ih lăng lĕ mơ̆ng hră sô lĕ anŭn. Lu hră ñu pơtô ta dah tui sem ta hmâo rŭng răng ôh. Tơlơi pơtlaih anŭn ta pô lah dêh, hmâo pô hlơi pơtlaih ta ôh. Yua anŭn tơlơi pơtlaih ta pô ră anai anŭn, wơ̆t kâo wơ̆t ih ră anai anŭn. Dah kâo lĕ mă kâo yơh tlaih, ih lĕ ih yơh tlaih, hiư̆m ta rai mơ̆ng dih lah. Kơnơ̆ng ta yơh tơgơ̆n ta, ta lĕ ră anai ta tơgơ̆n tơlơi pơtlaih anai. Mơ̆ng lŏn ala ta tơbiă đuaĭ laih. Tơlơi truh ră anai anŭn, tơlơi ih, tơlơi truh ih pha, tơlơi truh kâo pha, ih ƀuh tar ƀar lŏn ala anai, lŏn pư̆ čư̆ mơgơi. Tơlơi kơčưm, lông lăng đôč. Kâo. Pơ tơlơi pơtlaih ta lĕ. Ơi Adai ñu ƀuăn hăng ta, wơ̆t kâo wơ̆t ih anai, ñu či trŭn tơ dơ̆ng. Ñu iâu tơlơi Yuan, ñu iâu tơlơi lơ̆m. Trŭn kơ tal dua dơ̆ng. Ñu trŭn tal dua, ñu trŭn tal dua lĕ ñu dŏ mpit hăng ta 1000 thŭn. Mơ̆ng 1000 thŭn anŭn kah, mơ̆ng anŭn ñu păt klĕ dơ̆ng, mơ̆ng anŭn dơ̆ng ñu pŏk. Yang sat tơ ƀing anŭn, anai tơ grê yang sat la tơpŏng dơ̆ng mơ̆ng anŭn yơh. Rơmon tơpă. Anai lĕ kơnơ̆ng lŏn pư̆ čư̆ mơgơi, čar anai blah čar adih, čar adih blah čar anai, tơlơi pơkơčưm đôč anai ka ôh. Ka hrơi rŭng răng đôč ôh, ka thŭn thĕ tơ yơh anai ka ôh. Lah, čoh sa tơ ngŏ, yua kơ ană ƀing ta, ƀing mơ̆ng tŏng krah ană plơi pla ñu hiăp brơi tơlơi đaŏ ñu lĕ. Ñu hiăp brơi hla tơ anai. Kâo tơña kơ ih dơ̆ng tơ hơpŏh anai ñu lĕ. Ñu lĕ gah đaŏ, gah ană thŭn tui anai. Ñu lĕ anai. Ta ñu lĕ anai. Ta khŏm gŏm lĕ hăng hla čeo mơ̆ ta thâo yơh. Gŏm lĕ hla čeo, mrô sa, mrô dua tơ̆ng. Ñu pŏk blang hla tơ ta mơ̆n ñu lĕ. Phui đen ta čuh tơ tơ ngŏ glông dih. Ta, dua tơ̆ng ñu lĕ anai. Dua hăng hla ta kâo ka hluh ta ñu lĕ anai. Dua sa anai. Ta iâu kơnơ̆ng iâu lĕ Ơi Adai. Hiư̆m ta thâo blah Yuan, ƀơi anŭn ñu găl, ƀơi anŭn anai. Ta blah Yuan, tơlơi đaŏ anŭn soh yơh, anŭn ñu lĕ. Ñu kâo tơña ñu anai. Ñu lĕ, yơh, anŭn ñu lĕ kâo lĕ. Yua tơ anŭn tơlơi anai lĕ, abih bang ih ƀuh laih. Tơlơi đaŏ, Kơnơ̆ng iâu lĕ đôč ñu ƀu jing, khŏm hmâo blah Yuan. Tơlơi blah Yuan anai, ta hmâo blah kơ ñu ôh. Ih ƀuh Yuan áp đặt ñu hơnai. Ñu lĕ ta đaŏ Ơi Adai, đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prăng ñu lĕ. Đaŏ lĕ chống cộng, chống đảng ñu lĕ anai yơh. Bán nước hại dân ñu lĕ kơ ta. Samơ̆ ta đaŏ Ơi Adai đaŏ biă mă ñu, ñu lĕ tui anŭn. Pơ ta ñu lĕ ta đaŏ Mi đaŏ kơ Prăng. Chống đảng ta ñu. Pơ ñu đaŏ mơ̆ ñu hlơi ñu chống. Ñu chống ană ƀôn sang ñu pô yơh hơnai. Anŭn anai ih thâo lĕ, ih hmâo lăm hrơi rŭng anai lĕ, lơ 11, blan 6, thŭn 2023 dih anŭn. Ih thâo mơ̆n hlơi anŭn. Ƀing ƀôl mŭt kah đaŏ kah ñu, tăm ñu nao blah ñu anŭn. Ơ yơh. Ta ñu lĕ đôč, ta dŏ pơ rơngiao, ta ñu chống ñu ană ƀôn sang ta čang, ta hmâo chống ôh. Ta nao hăng tơlơi ôn tu, nao hăng kơtang ih, ta nao hăng tơlơi gêh gal đôč. Samơ̆ hmâo mơ̆ ayŏng adơi ta ƀu năm añ ôh, ta ngă yơh. Ƀing ñu ngă mơsĕ ta ngă mơ̆n. Hơnai ƀu djơ̆ mơnuih ñu đưm đă hlâo lĕ chống Pháp chống Mỹ. Hơnai ñu hmâo pô chống lĕ ñu chống. Hơnai chống ană ƀôn sang ta yơh. Wơ̆t ƀing Thuần Túy ñu chống mơ̆n hơnai dơ̆ng. Thuần Túy hơnai chống ñu mơ̆n. Wơ̆t Hội Thánh Tin Lành Đêga ta chống kơ ñu mơ̆n. Hội Thánh Phật giáo Hòa Hảo chống ñu mơ̆n. Hội Thánh Tin Lành Mơrnai chống ñu mơ̆n. Ti lăn ñu nao. Lui anai chống ñu. Anŭn anai pih ta chống, chống hơnai lĕ bruă lŏn čar tlâo kơtrĕč ta. Tơpă ngư ta anai, Yuan yua Tây Nguyên, Cao Nguyên. Sa, dua, Khmer Krom. Tlâo, Hmông. Tlâo boh čar anai chống ñu soh. Tlâo boh anŭn, djuai mơnuih anai chống ñu. Pai lăn ñu nao. Ka ƀu lĕ ƀing gah tơpul đaŏ anai ngă ñu mơ̆n hơnai dơ̆ng. Yua anŭn gih dih anai phái đoàn mơ̆ng Mỹ kiăng trŭn pơ Hà Nội anai lĕ ngày mùng 6 tháng 11 anai. Anai tŭ tŭm hrơi. Phái đoàn Mỹ trŭn. Trŭn, yua dah anŭn wai tơkăng hlâo dih ñu ƀuăn leh, ƀơi anŭn ngă sang jơnum prŏng tự do tôn giáo leh ñu lĕ. Anŭn anai arăng trŭn kơ dih ta kơsem lăng lăng. Kơ ƀuh tui anŭn deh. Pă anai anŭn anai trŭn anai. Tui anŭn yơh. Kơ tơlơi čang rơmang kơ ană ƀôn sang ta mơ̆ng anai pơ anăp anŭn hơnai lĕ. Mi ƀu hmâo ngă kơ ñu, ta ƀu ngă kơ ñu, ană ƀiă ñu pô ngă kơ ñu lah. Ñu krư̆ ta anai, čăm ƀing ta anai, kiaŏ mă ta anai. Lŏm ta ñu ngă sa ta, hơnai arăng nộp pih hồ sơ kơ ñu. Tui ngày 29 năm dih ih ƀuh mơ̆. Hơnai ngày 29 arăng tơ, arăng či ngă bruă pih ƀing mơnuih. Gah Đông Nam Á anai kơ mơnuih ñu iâu anŭn tị nạn. Rơpŏk lĕ pih anai. Anŭn ta pơt lĕ mơyun ta mơ̆, mơ̆ng anai pơ anăp ayŏng adơi plơi pla ta lĕ tơ čang rơmang prŏng. Samơ̆ tơlơi čang rơmang prŏng ta thâo leh arăng pŏk anŭn ta hiăp plĕ, hiăp plĕ mơ̆, ih hiăp yơh hăng tơlơi gêh gal mơ̆. Anăm hiăp pơdŏp ôh. Hiăp lĕ lŏn čar ta, lŏn čar tơlơi đaŏ, lŏn đaŏ, tơlơi đaŏ ih ƀu brơi lŏn ală kơ mơi mă arăng mă. Hiăp tơpă anăm pơdŏp ôh. Mơ̆ng anai kơ hơi đa ih pơdŏp anŭn. Đaŏ ñu ƀu thâo yap ih sa čô mơnuih chính trị ôh, sa čô mơnuih hăng tơlơi đaŏ ôh. Anŭn. Wơ̆t kơ ƀing mơnuih phrâo rai, wơ̆t ƀing rai sui leh ñu khŏm tơña pơñen djăp yơh. Yua anŭn mơ̆ng thế giới anai tổ chức nhân quyền Human Rights anai lĕ ñu trŭn tăm yơh mă bruă lơ 6 blan 11 anai lĕ ñu tơña bruă anŭn. Leh dơ̆ng UN pơ anai thúc đẩy mơ̆ ñu mă bruă mơ̆ng ta dơ̆ng. Ƀing ka mơ̆ hrăm ar. Anŭn mơ̆ng thŭn anai mơ̆, tui ta thâo klă kơ tơlơi ră mă bruă anai. Tui anŭn deh. Mơ̆ng thŭn anai kâo hmư̆, tơlơi mơ̆ng plơi lĕ, anai, gah Mi Krông ñu kơ nao pơ New York tih tơ̆ng ñu lĕ, kâo hmư̆ mơ̆ng plơi lĕ. Ñu nao lơ 3 blan 11 anai lĕ. Ngày 3, hmâo yơh, hră anai hmâo leh. Ñu tơpul Khmer Krom anai. Ñu yua tổ chức Human Rights anai. Ƀing ñu hmâo tơm tơpul, ƀing ñu mia boh kual, mia boh kual. Nao pơ anai Washington DC dih, ñu nao kơ ñu nao wơ̆t nộp hră anai, wơ̆t nao iâu laĭ anai. Wơ̆t nao pơdah ƀơi quốc hội Mỹ anai. Hiư̆m pă tơpul ta tơ̆ng lĕ, tơña lĕ. Hă? Hiư̆m tơpul ta tơ̆ng lĕ. Nao hrăm ta lĕ, đa nao, đa hmâo nao ôh. Yua hơget lĕ đa nao, đa hmâo nao. Yua anŭn ta dŏ ƀuh ayŏng adơi ta. Đa lĕ, đa pul dih kơ Yuan, đa dih pul Yuan. Samơ̆ arăng tŭ lăng ta ră anai. Čih čang bruă anŭn ta nao yơh. Anăm pơmĭn ôh lĕ ñu nao mơ̆ lu tih hlâo anŭn ƀơ̆ng tui ñu ta lĕ ƀing kơ thâo hluh anŭn kơ nao. Tơlơi kơ, anŭn kơ tơnap tăm tih kơ nao, ƀu anăm hmâo prăk anŭn, kơ hmâo nao ƀing ka nao tơ̆ng kơ nao tơ̆ng. Lĕ. Anŭn. Bruă anŭn ta hmâo lĕ pô dih pô, pih păng djơ̆ sơsel đôč, samơ̆ tơlơi djơ̆ anŭn. Hmâo mơ̆ ayŏng adơi lĕ tăm tih anŭn, tai nao anŭn gah Yuan ƀu nao hăng ta. Ƀu anai kiăng nao tăm Yuan tơ̆ng. Anŭn bruă anŭn thâo lĕ anŭn. Samơ̆ arăng yap anŭn kual črê ta anai arăng yap anŭn. Dah wia mă tuăt lĕ ñu nao đại diện kơ ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆. Ƀơi anŭn, wa mă čăm ñu lĕ ñu nao đại diện kơ ană ƀôn sang ta mơ̆. Ñu đại diện kơ Yuan mơ̆. Laih dơ̆ng Y Duên lĕ nao đại diện ană ƀôn sang ta mơ̆n. Samơ̆ pô phat kơđi lĕ ñu lăng. Ñu lăng. Ƀơi anŭn ta pô ta lĕ anŭn. Hrŏm kơ ñu anŭn. Anŭn yơh arăng tơña. Kơ ih nao hăng pô dih mơ̆n, kơ tlam ih nao hăng pô dih mơ̆n arăng đing či. Pô phat kơđi dơ̆ng lăng. Anŭn. Ta kăn lĕ ƀu ñu djơ̆, ñu djơ̆ mơ̆n, samơ̆ abih bang bruă nao hăng Yuan djơ̆ mơ̆n. Djơ̆ gơ̆t. Ñu nang. Arăng hia tuñ mơ̆ tơ kơtar, kơtar kŏ, kơtar jŭ arăng hia tuñ ƀơi. Anŭn kơ tŭ ƀơ̆ng hrŏm. Anai arăng lăng tŭm kơtar arăng tŭ tuñ ƀut anai. Yua dah abih bang djăp djuai anai arăng thâo yơh lŏn čar dăp ngơ đan hmâo mơ̆ng đưm mơ̆ng Prăng hmâo laih. Yua dah kơ ta nao hăng Yuan, Yuan lĕ djơ̆ mơ̆n sa klah anai ayŏng adơi ta lĕ anŭn. Nao hăng Yuan, Yuan ƀu brơi ta rơbat pơ anăp. Yuan brơi rơbat pơ tlôn. Laih dơ̆ng hmâo mơ̆n ayŏng adơi ta nao kual tơm dih anŭn, blan 7 hlâo anŭn lĕ. Lơ 7 blan 7 anŭn lĕ, lơ 10 blan 7 anŭn, hmâo djơ̆ mơ̆n, dua wơ̆t ñu nao djơ̆ mơ̆n. Sa tơlơi yôm kual kơtan ta mơ̆n anŭn. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ, jing yun mơ̆n, kơ ană ƀôn sang ta anŭn, anŭn ta pơklă ñu lĕ, ñu anăm ñik kơp ñu ôh. Tơlơi pơñik anŭn cộng sản lĕ, lĕ yŭng anŭn. Anai cộng sản tŭ pơ Mi lu lĕ lah, ñu mă tơpul anai pơčut pô dih, pô dih pơčut pô dih, ñu kiăng ta pơkĕ tăng ta. Mơsĕ kơ pao čŭ mơră anŭn lah. Samơ̆ tơdah ta thâo lĕ ñu pơčut ta, ta anăm rŭng ôh. Anăm huĭ kơ ñu ôh, ñu pơčut Việt Tuyên, Miệt Tuyên tơ, pơčut ơi khua ta anŭn, ơi Ma Tuôt tơ, wa Ma Čăm tơ, ñu pơčut bruă ñu ñu dih. Samơ̆ ta lĕ abih bang bruă ta thâo mơ̆ ta jing mơnuih Đêga. Anăm huĭ ôh. Nao tơpă anŭn. Nao tơpă anŭn. Tuyên hơi bruă ta mơ̆ ủng hộ ta support abih mơ̆. Ơi Ma Tuôt ta support mơ̆, Ma Čăm ta support mơ̆, pô hlơi ƀuh kŏ ta support abih. Kơ găp ta soh lĕ. Anai rŏng hĭ. Anai rŏng hĭ ta support mơ̆. Yua kơ lĕ ñu nao kơ anăn ta soh ta soh lui. Tơdah anai rŏng anai support kơ Yuan. Mơ̆ tơ Ma Čăm anai support, Ma Čăm lĕ nao lĕ, mơ̆ tơ ñu nao đại diện brơi kơ Khmer Krom, ih kăn support lĕ ñu tơ anŭn. Anai lĕ abih ñu anai support ngă nao ană ƀôn sang, anăn ană ƀôn sang ta soh lui ñu mă. Lah, abih ñu anai čang kơ mă klĕ anŭn ƀôh lŏn ta soh yơh. Ƀôh lŏn ta soh lui. Ta anăm hil kơ ñu ôh, ta kăn ƀuah tơ ñu lĕ, ta bơni tơ ñu. Mĕt wa khŏm tuan ta. Pô dih ta bơni, pô dih bơni, ta bơni abih bang tơ ñu yơh. Samơ̆ lĕ tơlơi kiăng bruă, ƀu kiăng bruă anŭn, anŭn. Mơ̆ng anŭn ta ƀuh yơh. Mơ̆ng anŭn arăng črâo đơ pô anai mơ̆ Yuan, ta khŏm tui pô anŭn pơ lah. Anŭn hlơi ruah anŭn. Ană ƀôn sang lah ruah lah. Ƀu djơ̆ Mi ruah ôh, ană ƀôn sang ta ƀuh lĕ. Ih hăng kâo anai ta ƀuh anai. Anŭn lah dêh. Ok, bơni ih lu dêh anai abih mông laih, kâo pơkă mơ̆ 17 mơnit dêh lah. Bơni ih lu yơh, kâo pă. Bye hŏ.